Sodre corong ningkan ke pleng Katalon pon. OS Kari Banglong Labor Union at song tumpen bang pome kang nipon. Borni Rejalong ihum Swift Jiria Gari Kacing Koi. Long ilobui ni jang Kari Banglong along education awareness come Christmas gift distribution asai kedeng pon. Matijong ni phai krike thomarni inghan langso sodre chorong ningkan ke pleng talon pon labang sohra da bapor malompen karbikur familur kaipon la sohot ke hai teranga hin pensi japon alang ilong kacrap kacetodun rong asar anan keling sundar ingti kamal be rajendra rongpi laichan teron pen cheng lo tumta dudun iglo labang soh ja megalong ali hisar poman pen karibiang long termas councilor em surjo rong phar manpeng aluhi bdc chairman sonaram singnar vice chairman bokajan municipal board sundar ingti pen cheng lo ke theke dinga tumta tong nun se mealong ardi pidun sodre chorong lake bokajan mate inghan langso mbia dung karbi rong kethe nai arong no labang sorong sengnang jipo kamatha poncheng lake non ke do bom rong asar anan kiling lapen aria sangho atum non sodre chorong kadu kavedon pharohini so se karbi atum hemri thirklong pen do thak pon bomlo aningkan bangason thak thak se pening le thokta ke bangdeng sodre chorong katalon pona jai me mesen lapening samjin pen pachun pon pusi dilip teron me phu sodre cho rc committee lapen raju ingling sodre cho rc committee atum penang pacini don hanjang langsung Rajib Chandrong Pinang Kilo Abirta Malong News. Nizang Kari Banglong Rongkhang constituency ke parlo langhan pathu aklamalong Labor Union President Manap Kram sapen patirpi ponsi matijong krehiniar ni bang phome ing nipon jai megalong alang letuma song kapang tangji lapen rada tum sita alang letuma phan kacirap kacito dun ingji phan lam the cepak lang lason se song ami phwa hin penon ke bang jilang asengkan pen penang asaya mo sitame ke deng ponji phan sitame non pen jesik pon bom tang lo lasi kado kavya ara tum sitame nang cirap nang ceto dun nang ji busilam the cepak lang pon satgaon pen digonto terang nang kilo abirta Malong News. Nijang Kari Banglong Labor Union pen mangke meeting executive meeting sidolo lasi pining aningkan 2022 aningkan lo January pen mate laso January pen non kijutsi acik lo second Sunday sinili tum cektoyon pen batai sisige du lasi pini bangke nili tum laso ceparai pon lo je kebangji aningkan sitame nili tum penan asai ke claim ke dampon je phansi laso chingwai pondo tapi nangli tum pini mailong ko pipi si chithanchi mum pono pini asi nilitum non ke bangji aningkan prang pena bangke nilitum laso asong apang tangpon je phansi nilitum la border long sitame along mane border long ke isi atawar do da boithalang su tadu lapen ke harapu pelopo hojai district lo la tumpreng long sita men tum along tenta la border bangke branch committee ke seng ponji phansi nili tum pini ladak ceparai pon lo lasi ke bangji prang bangke la an so si ke claim ke dam ponji phansi nili tum pini ceparai pon lo lasi ili tum branch committee bangke along tenta non ke bangji ni kan ban bangke ili tum seng pon etpo ke seng silang adiman sita me lapen keseng dang adim sedame akam ka jeklem clear tum phan bangke nili tum puthot kilar pon thuason sidokok po lapen ke rong along sitame sa branch committee sidame nili tum keseng ponje phansi labang supini chingwai pon lo nili tum la kedam tang sitame branch committee keseng dolo la si puthot lang litum ta kachepareng thuji phan mata lang litum puthot kai tip je phansi nilitum lasu non ke bangji si tame humri dampo lasi lasu ateng pen ke claim ponji phan kacheya pon thip je phansi anutin ta matha pen aro kiseng selang adim si tame nilitum puthot kiseng namji phansi nitum non ke bangji aningkan ron mangke mane unan pen ke nilitum paisrik ponpo lasi lasu teng pen ke claim ke damji la pen ka dugo be tumta na pache tondon je phansi nilitum sai bang deng ponpo
Borpathar Police Station ka parlo bor nirja long matijong ni phai cricket thamarni ada porphai sirke prachiti mapor malom NS39 atwar pi bor nirja RCC dolong apar choralong ihum NL07 C609 wanagari kachingkoi birta kelong ponateng ke Dimapur pentulia nathuke dam bom hotsi bangso Swift Jiria gari abang thengpiarong along ke patong dam derajo gari kate warabang dimalong amada pran dam nang apran ke dam abang phamen lake 5 tusi pusi bang thekpon alang le Assam Rifle Mizoram along sisai chokem dun bangso kachingkoi along bang pia toma hering tangrak penareng husulu areng ke suatu aphan tong sikopen sekelang dia aphan Dimapur ansi pon Borpatharai komasai ketum bangsa birta long dun sia dimaklong an paludu kachingkoi gari la penapran ke dam dia bang aphan postmortem ke klaim dia aphan cipari deng pon hanjang langsung ber Egyptian rong pinang kilo birta Malong News. KCG mate Karibi Christian Group atum pencepat tirpi ponsi mati jong ni phai cricket thamarni nijang Karibeng long chinthong constituency ke parlo long elubuya rong along education awareness kam Christmas gift distribution aside dengpon labang so me long KCG amai David rong chihon pense me chipahi pu ponse me pang chingpon bang so long aluhia man pen Dr. Lipson rong pi KCG advisor principal and in charge difu BEd college Lovely Kropi Lunsepi Matthew rong pi ladia ingti pi hirbang son si penangan ke japon atum chetong tun lason si kijura pora hot bangso melong rong ara to aphan pe kar om panong pi ponsi ron pon pen me sen pen me pachun pon wathat lang so ben khorsing teron nang kelo birta Malong News channel kelang Karbeng long live pen chenglok news plus la pen Malong News la pen kapre ka channel kelang tum an pan sme nilitum KCG hin pen kardom chipi pon lok kardom pini tum da ka chinthong hawar long elubui along kebang ke semet kipa pihup mithanga khe mithanga jeng jati atum loke charli hin ke prang ponang ji alam thak sini tu je than phan siwang lo la si ja semet nili pen ka chuni report kang tung man ke do MEC pen chenglok EM education la pen CM ke hai to ana tum phan stame elituma khe la pen ejeng jati tum atok anu ke do atum along stame loke charli our sai ke thopi vek nang ji lapen ancho tagli loke charli jongsi avi lapen loke charli jongsi litum paprang num thek the pulodang te pir the achat a development le itum claim ji pustame un edaji lapen chinghon thek the daji lase anu tin abang putin tum same isomar maratum lapen ancho tagli ibong ia datum loke charli abar cyclong theke phanke inglong atok anu ke do akarbia khai tum nong stame abar sai sarkar pen people ponang jila pen hala dak alo than bang atum stame ahok pet than pameloma la pen adi ti chidam pameloma la stame department ake hoi tum sme lang kompetensi lang tum has me kachidam very phan tin ponang ji athemai litum theklong lo iltuma khe tumalong ri loke charli ahin ke pa phidum hu ba joine kon ma kaching thur nang ahin sme ching thur pon thek de ancho tagli isi ni sarkar pen kaching thur abar sai mante hormu ke claim hormu stame ke phang no pi la pen ancho tagli kechelang thek khia son situm thek pon lo tasil hai hui pen itum kache hilo thege phan plote anu tin abang putin akorting je me thang a khai karbe khai tum sme loke charli bangke tum paprang dum vek nangi tapon stili rang tame la se moneng tame tum ako kapre ka dim mithang kar bitum sonsi kepa phi hup mate kiduk mane ne tum na son hale kichumo ve kijun moya kiduk phan gali bon tame to war pe na ka hello government pe tame ke tangre wala son kiduk ing ti bor ke nam na man tame ani si che pamam nang ji ba la son se amen thui bor bang ke nam te pana ke su la son dim sin tum mang ko mithang kar bitum ban la son sin tum pidam bo Gari kache tongajok bang hini bang phadima long amada pran kedam matijong ni phai cricket thamarni arni tili por phai ke thama dungarai malom wolong koma jia thana ke parlo lang milia long bait pen traka hering tangrak pen kache tongajok bang hini bang phapran kedam sonsi ihum dipu pen ke bang bom AS21D 5428 pulsar bait la pen ihum dipona thu ke dam bom AS01 GC 95337 ke pona trak ang bong ahiring tangrak pen kache tongajok bang hini kari biari swadima long amada pran dam nanglu birta kirip dolong atengke bang solong apran ke dam atuma men la ke Bronson rong parla pen Robinson Singnar la pen alang itu marong la ke barilong posi Chini Pon News Desk Report Malong News Hamren along contractor atau maning hang aling si PHC supply alang pen hem ke malong KN Pon
Public Health Engineer Hamren Division pen Hamren arong supiang kang kaduk kawe war proxy aphan non puta mesen ki junalang ki pika pachitang un e hawarara ning reju aphianta Hamren Police Reserve asa hem ki kim bom atum thangna da hukum ki hanga vipin pensi supply alang hem ki malong ki enpon Karibiang long Autonomous Council artaning kan proxy ke braisi par dedanta Hamren rong supin nizang Karibiang long district hem pi Hamren Municipal Board ke parluang kang rada phan mesen ki junalang kemi ki pipon kapachitang avelang halapu hawarara chinglu chingthi phole phoko kangthia phan lang kadure angbong ake joy pensi Hamren Police Reserve asa hem ki ma contractor jiba muni kakatia bangke PHE supply alang pensi hem ki malong lang ke enpong laso puthak PHE toroni rong pi pen pharang ke angno lam theke jaya tengke rada phan kapanong alang thang tok jerlo ki pi kawian parta karidop kawi pen government asa hem ki malong contractor atum lang ke enpona puthak ningkang samse cepak lang po lasi tong sekot pen administration an parta rai komasa kia to phan bangso puthak patar lipsi lang ki pipang ton ponang ji pusilam the jaipon Hamren rong sopia long ke dam tang faruk resir ke bra toxic ke bra ner ke ba sengkan pen PHE langang kroka semar pen pini aning kan pi ke bra plipleng det anta kaprek themuchara sai ke deng ka wedera jok ing china lang pong ke wak long le kang rai pen pipeline kapana hok pen nang an dolo lasolong anno expenditure ke chiklo john pen e phong phong ni JCB la pen labor atum thurpak pen ka semar nang ta pen nang ana batai tu ulu non Hamren Municipal Board angkang themuchara sai deng ke wanji aphan detail project report mate DPR along puting ko raga thamatang ka pathik pon labang so sai deng ke long pensi sai ke kleng kapachun ji aphan Karibiang long Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hang pen Hamren rong supiara je ke larji aphan ke mangalong PHE sai kamatum aphan ke lang adi pipon po pusi hawarara tum chuning ripen tawar cholang pon Hamren perosta mingkinang kilo berta Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.